Dobar dan, ovo je AI generisani podcast Balkanski pregled sa vestima iz okolnih zemalja. Posetite naš sajt i izvorne sajtove za detalje o vestima. Cilj nam je da vas informišemo o najnovijim vestima sa Balkana. Ja sam Lazar, a sa mnom je Milica. Danas šetamo kroz jedan pravi balkanski mozaik, od istorije koja se ne da prekrečiti, preko gradskih gužvi i sporta, pa do teških priča o bezbednosti dece i onih sitnih, ali važnih stvari poput zdravlja, goriva i običaja. Ćao svima, Milica ovde. Krenimo lagano, ali bez uvijanja, jer vesti su takve. Prva stanica, Jadran, tačnije Ricione, i jedna vila sa prilično teškom prošlošću. Iz Hrvatske nam stiže priča o tome kako je grad kupio Mussolinijevu vilu na obali, za oko 1.200.000 evra. Ideja je da postane kulturni i izložbeni centar. Zanimljivo je što lokalne vlasti kažu da neće glumiti da prošlosti nije bilo, nego da će obraditi kroz kulturu. Dakle, ne ruše, ne ulepšavaju, nego pokušavaju da objasne. I tu odmah dolazimo do pitanja šta raditi sa mestima koja nose teret istorije. Neki bi sve zakatančili, neki bi sve pretvorili u selfie pozadinu. A ovaj potez ide u fazonu hajde da napravimo prostor gde će se pričati, izlagati, diskutovati. Vila je sagrađena krajem 19. veka, Mussolinijevi su je kupili 34. Posle rata je menjala vlasnike i eto je sada u rukama grada. Realno, ovakve priče uvek izazovu rasprave, ali možda je bolje da je u javnom vlasništvu, nego kao privatna, zatvorena kuća mitova. Kad smo već kod javnog prostora, selimo se u Grčku, u Atinu, ali i za one praktične gde da parkiram i kako da prođem perspektive. Najavljene su privremene promene saobraćaja u centru zbog trke u parku Pedio Areos i okolini. U periodu od 8 do 11 prepodne biće prekida, zabrane zaustavljanja i parkiranja u više ulica. Policija moli vozače da prate signalizaciju i uputstva, da ne bude nervoze i čukanja. Trke su super, grad živi, ljudi se kreću, ali kad se to spoji sa gradskim tempom, dobijemo klasičan scenario nisam znao gde sad, samo da uletim na minut. Tako da, ako ste tamo, planirajte ranije. I ako ste od onih koji uvek misle da mogu da se provuku, nemojte baš danas. Nažalost, ostajemo u Grčkoj, ali prelazimo na težu vest. U Pireju je 17-godišnjak u kritičnom stanju nakon što ga je pregazio gradski autobus, linija 130. Prebačen je u bolnicu i nalazi se u jedinici intenzivne nege. Istražuje se šta se tačno desilo, da li je prelazio ulicu ili se, kako se pominje, klizao na kolovozu. Vozač je priveden, test na alkohol je bio negativan, a kamere i svedočenja usmeravaju istragu. Ovo su vesti koje te preseku, jer u sekundi sve ode pogrešno. I bez obzira na to ko je šta uradio, epilog je užasan. Ako išta možemo da izvučemo kao podsjetnik. Gradski prevoz, raskrsnice, klizav asfalt, tu nema malagano. Želimo dečku oporavak i porodici snagu, a istraga nekada jasne odgovore. I sad jedan rez u glas, jer menjamo zemlju i temu. Mađarska i još jedna tragedija vezana za saobraćaj. U Obudi je voz HEV usmrtio 13-godišnjeg dečaka. Prema navodima, pokušao je da pređe prugu dok je gledao u telefon i imao slušalice, pa nije video ni čuo voz, niti upozorenja. Prebačen je u bolnicu, ali je preminuo. Istraga je u toku, a apel je klasičan, ali očigledno i dalje potreban. Telefon i slušalice pored pruge su recept za katastrofu. Znam da zvuči kao 100 puta ponovljeno, ali to je baš problem. Ponavljamo jer se i dalje dešava. Pruga nije mesto gde proveravaš poruke. I to važi za odrasle, ne samo za klince. Sekund nepažnje i nema popravke. Idemo u Bugarsku, ali da ubacimo jednu priču o prevenciji, ne samo o posledicama. U montanskom regionu, u opštini Brusarti, krenula je kampanja postavljanja dimnih detektora u ruralnim područjima, posebno za starije i slabo pokretne ljude. Prvi uređaji već su postavljeni u selu Dubova Mahala, a plan je ukupno 100 detektora u opštini. Besplatni su, obezbeđeni kroz Nacionalnu asocijaciju dobrovoljaca. Ovo je ona tiha, dobra vest. Mali uređaj, velika razlika. Požari u kućama, posebno gde ljudi žive sami, često su tragedije koje se dese pre nego što iko stigne. Dimni detektor je bukvalno šansa da se probudiš na vreme ili da komšije reaguju. Kad smo već u Bugarskoj, jedna tema koja se vrti svake sezone, ali sad ima i laboratorijski pečat, šta sve može da bude na zelenim salatama. Istraživanje u Sofiji je pokazalo prisustvo bakterije Escherichia coli na zelenom luku kupljenom na slučajnom prodajnom mestu. To ukazuje na moguću fekalnu kontaminaciju i rizik od bolesti. Poenta.
pranje, pranje i još jednom pranje, čak i kad piše da je već oprano i spakovano. Da, i to važi posebno za listnato povrće. Ne mora čovek da upadne u paranoju, ali malo higijene u kuhinji je najjeftinije zdravstveno osiguranje. A na nivou sistema, ovo je signal da proizvodnja i kontrola moraju ozbiljnije. Bugarska nam donosi još jednu priču koja je potresna, ali važna. U Jambolu je 3-godišnje dete spašeno sa 8. sprata, nakon što je visilo sa balkona. Policajci su rizikovali živote da ga vrate na sigurno. Posle toga, u stanu je pronađeno i drugo malo dete, oko godinu dana. Socijalne službe su opisale uslove kao potresujuće i neprimerene. Deca su smeštena u hraniteljske porodice, a komšije tvrde da je majka često ostavljala decu samu. Ovo su situacije gde nema, pa možda, kad dete dođe u takvu opasnost, sistem mora da reaguje brzo i odlučno. Dobro je što su deca sklonjena na sigurno, ali ostaje ono pitanje koje uvek boli, kako je do toga uopšte došlo i da li je moglo ranije da se primeti. Menjamo glas i atmosferu, ali ostajemo u priči o deci i zaštiti. Iz Hrvatske dolazi vest o slučaju u Sjedinjenim Američkim Državama. 3-godišnje dete migranata, smešteno u udomiteljskoj porodici u Teksasu, navodno je seksualno zlostavljano od strane starijeg deteta. Otac je, prema navodima, tek posle pravne tužbe, dobio informacije i uspeo da dođe do deteta. Slučaj je prijavljen policiji, dete je pregledano, a starije dete uklonjeno iz programa. Teška tema, ali mora da se izgovori. Kad sistem preuzima brigu o detetu, odgovornost mora da bude maksimalna, nema prostora za propuste. Ovo je i priča o migracionim procedurama, o tome koliko se deca zadržavaju u sistemu i kako porodice dolaze do informacija. Nadamo se brzom i pravednom raspletu, a pre svega da dete bude bezbedno i da dobije podršku. Hajde sada da pređemo na ekonomiju svakodnevice. Iz Rumunije stižu 2 povezane teme. Gorivo i šira evropska priča o snabdevanju. Prvo, u Rumuniji cena benzina stagnira, ali dizel nastavlja da poskupljuje. Navode se najjeftinije cene po litrima u različitim mestima, a vlada najavljuje mere, smanjenje akcize na dizel za 0,30 leja po litru i ograničenje promene cena na pumpama na 1 dnevno. Ovo je ono kad država pokušava da umiri talas, jer dizel utiče na sve, transport, cene hrane, logistiku, ali ljudi odmah osete i najmanje pomeranje. A ograničenje promene cena 1 dnevno zvuči kao pokušaj da se smanji haos i špekulacija, bar na kratke staze. A u jednoj široj slici iz Bugarske je preneta priča o krizi sa gorivom u Francuskoj. 100 pumpi privremeno bez goriva zbog zaliha i logistike kolone, promene navika tokom praznika. Vlasti pozivaju na štedljivija putovanja, više javnog prevoza, a pominje se i trend smanjenja unutrašnjih letova u Evropi. Sve to podsjeća koliko je sistem osetljiv kad nešto zaglavi u lancu snabdevanja. I to onda pređe granice brže nego što mislimo. Danas je to Francuska, sutra može biti bilo gde. A mi na Balkanu odmah prepoznamo taj osjećaj. Pumpa, red, nervoza i svi računaju koliko još imaju u rezervoaru. Da ubacimo jednu radnu temu iz Hrvatske, ali koja je zapravo evropska. Portugal je među zemljama Evropske unije sa najdužim radnim nedeljama, po udelu zaposlenih koji redovno rade 49 ili više sati nedeljno. Oko 9,1%, što je iznad proseka Evropske unije. Ispred su, kažu, Grčka, Kipar i Francuska. Pominje se i rast stranih radnika i visoko kvalifikovane radne snage. Ovo je zanimljivo, jer kad pričamo o produktivnosti i kvalitetu života, dužina radne nedelje je baš prva linija fronta. Nije isto raditi dugo i raditi pametno. A kod nas je ta tema uvek aktuelna. Gde je granica između mora i pregorevanja? Sad malo sporta i vedrijeg tona, Severna Makedonija. U ženskoj odbojkaškoj prvoj ligi Nakovski volej i Mladost Ugd su obezbedili polufinale play-offa. Nakovski je dobio 2 zaredom protiv gradskog rivala, a Mladost je posle borbe u 5 setova pobedila Vardar M, osvajača kupa. Čekaju se preostali revanši i onda polufinala, sredinom sledeće nedelje. Odbojka zna da bude drama u najboljem smislu. 5 setova, živci i publika. Lepo je kad iz regiona dođu ovakve sportske vesti koje su čista energija i nadmetanje, bez crnih naslova. A kad smo već u Severnoj Makedoniji, kratko i servisno. Vreme je sunčano i toplo, sa maksimalnim temperaturama od 16 do 22 stepena. U Skoplju promenljivo oblačno, oko 20. Do sredine sledeće nedelje promenljivo i toplo, pa onda blagi pad temperatura uz mogućnost lokalnih pljuskova u sredu i jači vetar.
Znači jakna ujutru, rukavi gore popodne, klasično prelazno vreme. Iako duva, ne zaboravite da toplo ne znači da ne možeš da se prehladiš na vetru. Vraćamo se u Rumuniju, ali kroz tradiciju i zdravlje. Prvo, počinju denije u Velikoj nedelji. Večernje službe koje prate poslednje dane Hristovog života i uvode vernike u smisao stradanja i pripreme za Uskrs. Opisuje se kako se odvijaju, šta znače i zašto se naglašava unutrašnja priprema, post i prisustvo na bogosluženjima. Ove teme mnogima znače baš zato što usporavaju ritam. Kad sve juri, ovakvi običaji su neka vrsta sidra, da zastaneš i setiš se šta ti je važno. I takođe u Rumuniji obeležava se Cvjetnica 5. aprila sa tradicionalnim blagosiljanjem grančica vrbe i njihovim stavljanjem uz ikone. To je praznik koji nosi i radost i najavu teških dana Velike nedelje, prelaz od slavlja ka tišini i razmišljanju. Sveštenici, kako se navodi, preporučuju vernicima da se pripreme duhovno i praktično za sedmicu koja sledi. I opet, koliko god da se razlikujemo, taj osjećaj ulaska u Veliku nedelju poznat je mnogima širom regiona. Neko to živi kroz crkvu, neko kroz porodične običaje, ali poruka je slična: budi pažljiviji, mirniji, bolji prema drugima. A kad smo kod brige o ljudima, iz Rumunije dolazi ozbiljan problem školskog zdravstva. Jedan školski stomatolog na oko 6.000 učenika. Ukupno ih ima oko 500, a potrebno je još oko 1.300. Posebno je teško na selu, samo 8 stomatoloških ordinacija u ruralnim područjima, raspoređenih u svega nekoliko okruga, glavni uzrok podfinansiranje. Ovo je baš ono što se ne vidi odmah, ali se skupo plaća kasnije. Zubi kod dece nisu estetika, to je zdravlje, ishrana, samopouzdanje i često pokazatelj opšte brige. Ako dete nema pregled u školi, a nema ni ordinaciju blizu kuće, to postane začarani krug. Sad jedan potpuno drugačiji segment, Grčka, ali iz ugla politike i institucija. U dokumentu Evropske tužilačke kancelarije, koji je prosleđen grčkom parlamentu i procureo u medije, navodi se da su navodne vaninstitucionalne intervencije političkih aktera i njihovih saradnika uticale na dodelu subvencija preko OPKP. Pominju se izmene podataka, zaobilaženje kontrola, odlaganje naplate dugova i davanje perioda milosti uz navode da su sredstva usmeravana ka prijateljima. Ovakve priče su uvek klizav teren, ali važno je, kad se priča o subvencijama i javnom novcu, tu mora da postoji trag, kontrola i odgovornost. Jer to nisu apstraktne brojke, to je novac koji treba da ide onima kojima je namenjen, a ne onima koji imaju jače veze. I još jedna priča iz Grčke, ali istorijska. Podsjetnik na 5. april 1944. uništenje Klejsure. Navodi se masovno pogubljenje stanovnika, uglavnom žena i dece, i paljenje sela tokom nemačkih operacija u severozapadnoj Grčkoj. Brojevi stradalih variraju po izvorima, ali događaj ostaje jedna od najmračnijih epizoda tog perioda. Ovakvi datumi služe da se ne zaboravi, posebno u regionu koji je više puta gledao kako civilna sela stradaju. Sećanje nije samo tuga, nego i opomena koliko je lako da se dehumanizacija pretvori u zločin. Da ubacimo i kulturu, ali i Slovenije. U Novoj Gorici se najavljuje moguća reorganizacija kulturnog doma i zavoda GO 2025 sa idejom da se poboljša upravljanje kulturnom infrastrukturom i programima i da se privuče više evropskih i drugih sredstava. Zaposleni su izrazili zabrinutost i traže širu javnu raspravu, a direktor novog zavoda bi se birao na javnom konkursu. Kultura je često prva na udaru reorganizacija, a posljednja kad se dele resursi. Zato je važno da bude transparentno. Šta se menja, ko odlučuje i kako to utiče na program i ljude koji rade. Ako je cilj više sredstava i bolja efikasnost, super, ali uz razgovor, ne preko noći. Još jedna kulturna nota iz Grčke. Intervju sa Marinelom, velikim imenom muzike. Priča o detinjstvu u Solunu, siromaštvu posle rata, malom stanu, zajedničkom radu, prvim nastupima na radiju i u teatru, i kako su porodične vrednosti i toplina doma bili pogon za karijeru. To je ona vrsta priče koja te podsjeti da iza glamura često stoje godine borbe i disciplina. Takve ispovesti uvek imaju taj moment. Kad neko ko je velik kaže, ništa nije došlo magično, sve je bilo korak po korak. Dobar podsjetnik i za nas, u svakodnevici. Sada pravimo veliki skok van regiona, ali vest je snažno odjeknula. Iz Mađarske stiže priča o američkoj vojsci koja je evakuisala člana posade sa oborenog lovca tipa F-15 u Iranu. Navodi se da je pilot povređen, ali nije životno ugrožen.
Tokom potrage došlo je do sukoba, a različite strane iznose različite tvrdnje o žrtvama. Iran je najavio nagrade za pronalaženje pilota, a mediji pominju i potragu u planinama. Ovakve situacije su uvek napete, jer su na ivici eskalacije. Imaš vojnu operaciju, sporne informacije i političke poruke koje dolaze odmah. Za nas ostaje da pratimo razvoj događaja i da se nadamo da se neće preliti u širi sukob. A iz Hrvatske stiže i analiza koja dodatno objašnjava zašto je ovakvo spašavanje pilota među najopasnijim operacijama. Teren nepristupačan, pilot sa malo opreme, puno ljudi na terenu motivisanih nagradom i potreba za vrhunskom koordinacijom i tehnologijom za lociranje. Stručnjaci kažu, jedna greška može da sruši celu misiju. To je onaj deo koji filmovi često romantizuju, a stvarnost je brutalno tehnička i rizična. I kad god vidimo uspešno evakuisan, treba znati da je to često bila operacija na ivici. Za kraj, jedna lakša, gotovo svakodnevna tema iz Rumunije, loto izvlačenja i veliki prenosi. Na igri Džoker u prvoj kategoriji u igri je više od 12 miliona evra, a tu su i veliki prenosi u drugim igrama. Izvlačenje je u večernjem terminu, a mnogi, naravno, već planiraju šta bi uradili ako baš danas upadne. To je univerzalna balkanska disciplina, računica dobitka pre nego što uplatiš. Ali šalu na stranu, ako već igrate, igrajte odgovorno. A ako dobijete, setite se i poreza, i rodbine, i činjenice da će vam se odjednom javiti ljudi koje niste čuli godinama. I to je današnji mozaik. Istorija kroz kulturu, gužve zbog trke, tragedije koje nas opominju na oprez, priče o zaštiti dece, zdravlju, gorivu, radu, ali i sportu, muzici i tradiciji. Hvala vam što ste slušali. Ja sam Lazar, a ovo je bio Balkanski mozaik. Čuvajte se u saobraćaju, perite salatu kako treba i ako možete, usporite bar malo ove nedelje. Čujemo se uskoro.